Z Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: „Pokój wam”. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: „Pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam”. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: „Weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane”. Ale Tomasz, jeden z 12, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do Niego: „Widzieliśmy Pana”. Ale On rzekł do nich: „Jeżeli na rękach Jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok Jego, nie uwierzę”. A po 8 dniach, kiedy uczniowie Jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte, stanął pośrodku i rzekł: „Pokój wam”. Następnie rzekł do Tomasza: „Podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok. I nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym”. Tomasz w odpowiedzi rzekł do Niego: „Pan mój i Bóg mój”. Powiedział mu Jezus: „Uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś? Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli”. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Oto słowo Pańskie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani w Chrystusie, przeżywamy dzisiaj Niedzielę Miłosierdzia Bożego. Cały świat dzisiaj jest zwrócony w kierunku ran Chrystusowych, które są największym chyba symbolem miłości Boga do ludzkości, do człowieka. Ktoś kiedyś powiedział, że wierzyć w Boga to nie oznacza wierzyć, że Bóg istnieje, ale że Bóg jest miłością, że Bóg jest właśnie miłosierdziem. I kochani, miłosierdzie Boże jest jednym z największych przymiotów Boga, czyli takich charakterystyk. Można powiedzieć, że jest największym przymiotem Boga, jak mówił chociażby święty Tomasz z Akwinu. Nie wiem, czy wiecie, ale ostatnio dykasteria do spraw wiary z kardynałem Fernandezem rozpoznała objawienia Trójcy Świętej w Macho. Jesteśmy w diecezji Como pod Mediolanem. Tam właśnie widzącemu okazuje się w takich wewnętrznych lokucjach Trójca Święta i Bóg powiedział temu widzącemu niesamowite zdanie. Powiedział: „Powiedz wszystkim, że moje miłosierdzie jest potężniejsze od mojej wszechmocy”. Czyli ten przymiot miłosierdzia Bożego jest ważniejszy, jest większy aniżeli Bóg, który jest wszechmocny. Bóg jest bardziej, powiedziałbym, miłosierny, albo stawia bardziej na miłosierdzie, aniżeli na swoją wszechmoc. I to jest ogromna szansa, ogromna nadzieja dla nas wszystkich. Pamiętajcie, że teologia podkreśla, iż miłosierdzie Boże
nie jest konsekwencją grzechu człowieka tutaj na ziemi, czy w raju, grzechu pierworodnego. Miłosierdzie Boże istnieje w Bogu od zawsze, czyli jest wieczne. Zanim jeszcze człowiek zgrzeszył, Bóg już jak gdyby przewidział, że tenże człowiek, którego On stworzy, będzie potrzebował pewnej drogi powrotu do Boga. Z tego względu, że stworzy go człowiekiem wolnym, a wolność to wybór. I Bóg przewidział, że człowiek w swojej wolności będzie mógł również skorzystać właśnie z tej wolności i nie zawsze powiedzieć Bogu tak. A więc, kochani, ta droga miłosierdzia Bożego jest zawsze otwarta dla człowieka, dla każdego człowieka. To jest o tyle ważne, że miłosierdzie Boże to jest właśnie serce, które Bóg daje grzesznikowi, mizernemu. Zobaczmy, jak wygląda etymologia tego słowa. Mizer to znaczy mizerny, biedny, kor, serce, dia, dać. Czyli misericordia to jest dać serce mizernemu, grzesznemu, słabemu człowiekowi. I to dokładnie robi Pan Bóg. Gdy Jezus ukazuje się siostrze Faustynie, możemy przeczytać o tym w dzienniczku, ukazuje się jej, pokazując swoje rany z krzyża. I mówi do siostry Faustyny te słowa: zobacz, kogo wybrałaś na swojego oblubieńca. A więc ten Jezus z ranami, zakrwawiony, cierpiący. A święta Faustyna mówi do Pana Jezusa: jakże mam wielkie szczęście, że mój oblubieniec właśnie tak wygląda. Bo gdyby nie miał tych ran, gdyby był tym Bogiem wszechmogącym, potężnym, bałabym się do Niego podejść, bałabym się po prostu jak gdyby Go zrozumieć i pojąć. A więc widzicie, miłosierdzie Boże to jednocześnie ze strony Boga skracanie dystansu do człowieka, do każdego człowieka, do również ostatniego grzesznika. I kochani, chciałbym na chwilę zatrzymać się z wami nad właśnie tymi ranami chrystusowymi, które są symbolem miłosierdzia. No właśnie, te rany Chrystusa, one, powiedzmy, stygmaty Chrystusa, istnieją do dzisiaj w ciele naszego Pana Jezusa Chrystusa. Tym ciałem jest Kościół. Jest Kościół. I oczywiście wszyscy ludzie, którzy cierpią, którzy są biedni, którzy są grzesznikami, którzy są ludźmi słabymi, to są rany Chrystusa. I tak jak święty Tomasz, tak my również jesteśmy powołani do tego, aby dotykać tych ran Chrystusa w świecie. Ran, które istnieją w człowieku, któremu życie się nie użyło, któremu życie się jak gdyby rozwaliło. To są rany Chrystusa. I papież Franciszek mówił, że gdy dotykamy tych ran, czyli kiedy służymy drugiemu człowiekowi z miłością, my jesteśmy uzdrawiani i rośnie w nas wiara. A więc w tym momencie, w tym okresie wielkanocnym zapraszam was właśnie do takiej pielgrzymki ku ranom Chrystusa istniejącym w naszym społeczeństwie, w naszych wspólnotach, w naszych rodzinach, aby dotykać tych ran. Dotykać to znaczy służyć człowiekowi, kochać człowieka, pielęgnować człowieka, pomagać człowiekowi. Oczywiście są takie dwie typologie tych ran. Pierwsza rana, której powinniśmy dotykać, to są ludzie biedni. Ci, którzy nie mają chleba, nie mają jedzenia, którzy nie mają pracy, którzy żyją w bardzo trudnych warunkach. Ja tuż przed nagraniem tej katechezy spotkałem na przykład człowieka, który prosił mnie o pomoc, ponieważ nie miał jedzenia w domu. I to są te rany, których my musimy nauczyć się dotykać, nimi żyć. A więc postarajcie się znaleźć tych ludzi wokół was,
Słynny teolog Antonio Rosmini, Włoch, mówił, że miłość jest nam dana, ale również jest zadana i powinna być podarowana. 3 słowa. Bóg dał ci miłość, charakterystykę takiej miłości, swojej miłości, ale również zadał ci tę miłość. A człowiek, który jest przed tobą, jest człowiekiem zadanym. Zazwyczaj jest to człowiek trudny, którego nie możesz pominąć i potem musisz tę miłość jak gdyby rozdać temu człowiekowi. A więc pierwsza typologia tych ran, stygmatów Chrystusa to są ludzie biedni, potrzebujący, a druga typologia, kochani, to są grzesznicy. Czyli pierwsza typologia tychże stygmatów to jest taka typologia, nazwijmy ją społeczna, a druga moralna, etyczna, ponieważ my również musimy pójść do grzeszników. Ci, którzy nie żyją w pokoju z Bogiem, i tutaj otwieramy drzwi na ewangelizację, na naszą misję, dotrzeć do ran Chrystusa. Chrystus cierpi, kiedy widzi, że człowiek jako dziecko Boga pogubił się, prawda? I dlatego też spieszmy się, aby dotykać tych ran Chrystusowych. Jednym z takich, kochani, definicji, jedną z definicji miłosierdzia Bożego pod względem etymologicznym to jest wywrócić kieszenie. Bardzo mi się podoba to słowo, to określenie, ponieważ Chrystus właśnie w swoim miłosierdziu jak gdyby wywraca swoje kieszenie, kiedy Tobie przebacza i mówi: zobacz, już nic nie mam przeciwko Tobie. I warto w tą niedzielę miłosierdzia właśnie wyobrazić sobie Chrystusa, który Tobie przebacza, abyś Ty również mógł potem przebaczyć innym ludziom. Na pewno pamiętacie tę scenę, kiedy w 20 rozdziale Ewangelii Świętego Jana zmartwychwstały Chrystus spotyka 7 swoich apostołów nad jeziorem galilejskim ze świętym Piotrem na czele. Całą noc łowili i nie udało się to. I Jezus mówi: zarzućcie sieci po prawej stronie. I wtedy właśnie Ewangelia mówi, że złowili 153 ryby, które wyciągnęli na zewnątrz. Ale jest też pewna ciekawostka, bo 154 ryba była już na brzegu, bo w pewnym momencie Jezus mówi, wziął rybę i ją zjadł. I ta 154 ryba ma swoje znaczenie, ponieważ w Biblii wszystko ma swoją symbolikę. Bo 77 razy pomnożone przez 2 to jest 154. Co znaczy, ile razy mam przebaczać? Ewangelia mówi 77. A 154 ryby oznaczają właśnie takie podwójne przebaczenie. Zmartwychwstały przychodzi do nas i mówi właśnie: okazujcie przebaczenie, okazujcie miłosierdzie, przebaczajcie, bo to przebaczenie jest jakoś taką formą, która pozwala nam, kochani, przede wszystkim jak gdyby stać się mocniejszym w wierze, a po drugie właśnie uzdalnia nas do miłości. A więc przebaczajcie, stawiajcie wszystko na przebaczenie, na miłosierdzie. Nie tylko Bóg jest miłosierny, ale my musimy stać się miłosiernymi. Pamiętajcie, że brak przebaczenia to jest hamulec ręczny zaciągnięty na Twoim życiu. I taki hamulec ręczny blokuje po prostu Twoje życie. Możesz mieć piękne Ferrari i nie pojedziesz nawet o 1 centymetr do przodu, ponieważ jest brak przebaczenia. I właśnie święty Jan w swoich listach również i w Ewangelii mówi, że prawdziwi chrześcijanie to są ci, którzy narodzili się z Boga. Nie ci, którzy wierzą, że Bóg istnieje, ale ci, którzy narodzili się z Boga. A co to znaczy narodzić się z Boga? I święty Jan mówi, to są 2 rzeczy. Pierwsze to jest przyjąć przykazania Boże, które nie są ciężarem. Pierwszym symptomem tego, że narodziłeś się z Boga,
czyli że jesteś naprawdę wierzący, to jest to, jeśli Chrystus ciebie nie męczy, jeśli msza święta ciebie nie męczy, przykazania Boże nie są ciężarem, jeśli, nie wiem, pójście na aterię ciebie nie męczy, jeśli natomiast to męczy, jeśli to przykazanie Boże ciebie męczy, to znaczy, że może narodziłeś się, nie wiem, z teologii, z książki, z jakiejś katechezy, ale jeszcze nie urodziłeś się z Boga. I druga taka podpowiedź, co znaczy urodzić się z Boga, to znaczy tą miłość, którą otrzymałeś i miłosierdzie od Boga, przekazać innym, pokochać innych. Prawda? Tak jak Bóg ciebie pokochał, pokochać innych. Ktoś kiedyś powiedział, i to jest bardzo ważne, że to oznacza, że przyjmujemy Boga, przyjmujemy Chrystusa z całą Jego rodziną, tak? Z całą Jego wspólnotą, która do nas przychodzi. I miłosierdzie Boże właśnie uczy nas narodzin w Bogu, kiedy ja przyjmuję miłość Boga, ale tą miłością natychmiast ją przekazuję i zaczynam kochać moich braci, moje siostry. Są dwie informacje. Jedna jest dobra, a druga zła. Pierwsza, że Bóg ciebie kocha, a zła jest taka, że Bóg kocha również drugiego człowieka. Prawda? I dlatego też zapraszam was, żeby te informacje obie stały się dobre i żebyśmy powiedzieli, jesteśmy braćmi, jesteśmy siostrami, narodziliśmy się z Boga, ponieważ Chrystus nas już nie męczy, spowiedź mnie nie męczy, długa msza święta mnie nie męczy, długa katecheza mnie nie męczy. To są znaki, że narodziłem się z Boga, że jest życie we mnie. A po drugie, nie męczy mnie mój brat, moja siostra, ale gdy spotykam się z nim czy z nią, po prostu odpoczywam. I takiego odpoczynku, takiego Bożego odpoczynku wam życzę w tę niedzielę miłosierdzia Bożego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.